Azul, mreḥba yes-wen, mreḥba s wigad i yi-d-ittabaɛen dagi di tmurt ama berra n tmurt, ad wen-d-iniɣ mreḥba yes-wen, yes yaman-wen ɣer Kola Cuisine. Ilmend n yennayer neɣ useggas imaziɣen ajdid, ad wen-d-iniɣ aseggas ameggaz, ad d-yawin ncallah rrbeḥ, ad d-yawin lehna, ad d-yawin talwit. Ncallah ya Rebbi, yal aseggas ad ɣ-d-ittaf bxir wa ɛla xir. Am yal aseggas, nekni deg useggas imaziɣen ajdid nettnawal neɣ nessewway lqewt n Leqbayel. Ass-agi wwiɣ-awen-d la recette i nessewway aṭas di yennayer, wagi d lemsemmen. Di la recette-agi lemsemmen neḥwaǧ awren, dagi sxedmeɣ awren arqaq, xedmeɣ kiyu n wawren arqaq, sxeyḍeɣ-as cwiya lfarina, azal kan akkagi lkumca lfarina, umbeɛd rniɣ-as lmelḥ, après jemɛeɣ-t akk s waman. Acu la pâte n lemsemmen ilaq ad teqqar, axaṭer tḥemmel anaɛruk. Lemsemmen ittḥemmil anaɛruk, donc ilaq la pâte-nni ma ad tessixsem, ad tessixsem, ad teǧǧem deg-s cwiya n taɣert. Après ad tkumaṣim ad tt-tettarakem, ur ilaq ara akk ad s-tebdum aman au départ-nni, ad tebdum ad tt-tettarakem ḥala ma tḥulfam-as i la pâte-nni tebda ad tt-tkeččem teyqeq, tuɣal akk d tayqaqt, ad d-tṭeggir akk icuffuyen, neɣ amek ad d-nini, iclubaḍ-nni akka i sen-neqqar, ad d-tṭeggir, amek ad d-tiniḍ, timbuyin-nni akk, voilà. Dinna ad tɛeqlem belli awren-nwen yerek, neɣ arekti-nwen yerek. Après dinna ad tessixasem ifassen-nwen ciṭaḥ ciṭaḥ, u ad tebdum aman. Anaɛruk n wass-agi, am win ad d-ɛerkeɣ iḍelli di temtunt, ṣafi, xedmeɣ la même méthode, ufiɣ-d d la méthode unaɛruk-agi i yelhan, mačči d asyufu ad nesyufu i la pâte, ccɣel d amḥaq ad nemḥeq la pâte, i wakken le gluten-nni ad d-iffeɣ arkelli, u ad d-iffeɣ urekti-nni, amek ad d-tiniḍ, yelha, u ad d-iffeɣ lemsemmen-nni d ayeggaɣ yerna ijebbed akken ilaq lḥal. Kemmlet ihi la vidéo arma d taggara, ncallah ya Rebbi ad tesfaydim. Aql-i wwiɣ-awen-d daɣen ass-agi anaɛruk lemsemmen, ḥala mi yekfa de A jusqu'à Z, neɣ si zéro, neɣ seg uyac, ḥala ma i t-sewṣiyeɣ yewwa d lemsemmen. Donc ur ttdigutit ara, kemmlet kan la vidéo arma d taggara, axaṭer d lfayda ad tawim, u ad twalim acu s-rriɣ i lemsemmen-agi mi qrib ad t-sewṣiyeɣ. Dagi mi twalaɣ dayen yewweḍ, tebda tkeččem teyqaq, dinna ad d-ddmeɣ ciṭṭaḥ kan la levure, azay tɣenǧayt-nni n lqahwa, la levure, wa tt-ssexseɣ s waman, wa tt-ssiyiɣ, ad tt-skecmeɣ akk di la pâte-nni. La levure tettak-as lxeffa u tetteffeɣ-d temsement-nni acki-tt d taxfafat. Donc xedmeɣ la différence entre lemsemen-nni i nessewway mebla akkagi ma tesɛiḍ la levure akked wagi, yeffeɣ-d d wagi ay axir. Donc dagi ad ssiyiɣ ad skecmeɣ akk la levure-nni daxel, wa t-rkeɣ cwiya, ḥala ma yewweḍ tuɣal la pâte-nni d tayqaqt, mačči dɣa lemsemen, ilaq ara ad iḥyuyi, ur ilaq ara ad ifsi, sinon ma tjebdem ad wen-itteɣras. Ilaq ad teǧǧem cwiya deg-s, mačči d taɣart ad iqqar mliḥ mliḥ, mais ilaq ad yili d ayqaq, ilaq ad d-tseyyim cwiya, wa twalim ma yejbed bien, dinna ad tḥebsem anaruk, dinna lemsemen-nni yewweḍ. Kemmlet kan la vidéo, wa twalim amek i ilaq ad tessewṣyem lemsemen-nni. Twalim amek i wen-d-nniɣ, la méthode n unaruk-agi tettsufuɣ akk, amek ad d-tiniḍ, timbuyin-nni neɣ iclubaḍ-nni dagi, la méthode-agi terrayusi à 100%, donc ad ken-conseiller ad txedmem la méthode-agi, xaṭer anaruk-agi yessuffuɣ-d iɣerman am temtut-nni n yiḍelli, ur tt-tṛebbuḍ ara, lemsemen n wass-agi u akteṛ. Dagi tura bɣiɣ ad wen-d-sneɛteɣ awren i sxedmeɣ, sxedmeɣ la semoule, xedmeɣ la fine. Awren-agi yelha mliḥ mliḥ i unaruk, xedmeɣ win n kiyu akked la farine i sxedmeɣ daɣen. Nniɣ-awen-d sxedmeɣ kiyu n uwren akked ciṭuḥ lfarina akked ciṭuḥ la levure akked waman, lmelḥ, d ayagi kan i sxedmeɣ di la pâte n wass-agi. I wakken ad teẓrem la pâte-nwen ma tewweḍ, ilaq ad tt-teǧǧem ad ters. Dagi dayen tewweḍ la pâte-inu, lukan ad s-rnuɣ aman ad tefsi, wa ur tt-zmireɣ ara ad tt-jebdeɣ, sinon ma tt-jebdeɣ ad teqqers. Dagi mi tt-ǧǧiɣ ters, ad tt-qerṣeɣ tiqrisin yakk timecṭaḥ, amek, tiqrisin ad t-heggiɣ i wakken ad d-swejdeɣ lemsemen. Dagi ddmeɣ zzit uzemmur, ad tt-rreɣ i ssniwa akken ur yi-ttenṭaḍent ara tbuniyin-nni ma tt-qerṣeɣ. Ad s-rreɣ ciṭuḥ i ssniwa, u ad kmaṣiɣ ad tt-qerṣeɣ nekkini aqareṣ, ttqerriṣeɣ s waman. U daɣen la méthode uqerṣ-agi, nekk d tagi ssexdameɣ, d tagi tesseḥfeḍ yemma, u d tagi i yi-iɛeǧben, u d tagi i gardiɣ ḥala ma dayen. Donc ad tqerṣem akkagi ccɣel, ad txenqem ark la boule-nni d axnaq, après ad tkemmlem ccɣel, ma ad tt-tgezzmeḍ d anegzum, ma tgezzmeḍ lḥaǧa s tmencart, voilà. Dɣa tetteffeɣ-d ur tesɛi ara timiṭ, tetteffeɣ-d teɛdi irkelli. Donc kemmlet kan la vidéo, ad twalim la méthode-agi. Ncallah win iwalan la méthode-agi d tajdiṭ ar ɣur-s, ncallah ad itbeɛ yis, axaṭer la méthode-agi telha mliḥ mliḥ. Mi t-kfiɣ irkelli s uqerru-s, ad d-sɛeddiɣ fell-as zzit uzemmur, akken ur ttanṭaḍet ara, yerna i wakken ur yi-tekkat ara buɣaraf, u ad sehhyet ma hetteggaɣ, u ad iḥutt très bien, u ad yejbed urekti-nni akken ilaq lḥal. Dagi tura, mi t-kfiɣ s uqerru-s, dayen rriɣ-as-d akk zzit, ad t-ɣummeɣ, u ad t-ǧǧeɣ ad rset akken i waḥed n nnefṣ n ssaɛa, i wakken ad ishiyet i unejbud, u ad iḥutt très bien. Yerna ma s-terreḍ aṭas n zzit, ur ttanṭaḍet ara gar-asent. Ṣafi, dagi tura ad t-ɣummeɣ s usaci, umbeɛd ad t-ǧǧeɣ ad rset, nniɣ-awen-d lqidar n nnefṣ n ssaɛa. Après, i wakken ad yi-tishey, ad yi-d-tformi temsement-nni la forme carrée, ddmeɣ-d papier cuisson-agi, gezmeɣ-t carré. Après, ad ggaɣ fell-as lemsemen. I wakken ur yettḥerrik ara le papier-nni sufella le plan de travail, ad rreɣ zzit uzemmur d'abord i le plan de travail, après ad serseɣ fell-as le papier-nni, u ad s-ḥukkeɣ daɣen zzit uzemmur, akken ur yi-tettanṭaḍ ara temsement-nni dinna sufella le papier. Après ad kmaṣiɣ u ad ggaɣ fell-as lemsemen normal, akkagi ad iyi-tishey unerfud ar daxel n tsemselt. Tura mi s-rriɣ akk akka zzit, ad d-ddmeɣ taqrist neɣ la boule seg yiwet si higahen iqerseɣ akkenni. Ad kmaṣiɣ ad s-ttarraɣ zzit sufella, ad kmaṣiɣ si tyemmast ad d-teggireɣ ɣer leryaf. Après ad ssireqeɣ i leryaf-nni, i wakken ad yi-d-tteffɣen ad izuranen, ad kmaṣiɣ ad jebdeɣ lemsemen, tamsement-nni. Akken i fkan la vidéo, ncallah ya Rebbi, qeyḥeɣ-awen syaqi, xedmeɣ-awen-d snat amek i jebden lemsemen. Ncallah ya Rebbi ad tesfaydim, ncallah ad tawim akk lfayda tameqqrant. Dagi tura aql-i rniɣ-d tayeḍ, rniɣ-d ad terrem zzit i le papier cuisson-nni, après ad s-ternum ciṭṭaḥ n zzit sufella i la boule-nni neɣ i teqrist-nni n lemsemen. Après ad tkmaṣim ad tdeggirem si tyemmast ar leryaf, ad tessirqem akk leryaf-nni, après ad tjebbdem. Ma ad tjebbdem, ilaq ad tbazim ɣef tyemmast-nni, u ad tjebbdem ar ṭṭerf i wakken, voilà, ilaq ad tḥuyfum i urekti-nni ad d-ijebbed si tyemmast, i wakken ad tirqiq di tyemmast, ur teqqim ara d tazurant. Mi twayam rqiqet tyemmast-nni, dinna ad tkmaṣim ad tjebbdem leryaf-nni, i wakken ur tettsuɣ ara iranen izuranen, u ad d-teffeɣ temsement-nwen d tarqaqt u d taxfafalt ack-itt. Atan amek i wen-d-nniɣ, à part d-ggran kan yiran-nni, ad tkumaṣim ad ten-tjebbdem kan s leɛqel, akken ur wen-itteɣraṣ ara urkti-nni. Mi tt-tjebdem yerkulli twayam dayen, ad terrem cwiya n zzit di tyemmast-nni, u ad tkumaṣim ad tt-id-tḍebqem. Yaq ɣef yiri kan anda yekfa le papier, anda yekfa lkari-nni, voilà, yaq deg yiri-nni kan ad tsersem arukti-nni. Après tɛawdem-d tettim, ḥala ma teffeɣ-awen-d la forme carrée, lqis lkari-nni i d-tformim s le papier cuisson-nni. Après tessitem akka ciṭṭaḥ kan i wakken kan ad tt-yessaq. Après terrem zzit daɣen-nni, u ad tɛawdem ad d-tepliyem iryaf-nni yeqqimen. Dagi ma tqerṣ-awen maɛlic, axaṭer-nni ad tt-id-tɣummem s lǧiha-nni ufella. Xaṭer wagi d arekti rqiq, c'est normal ad yili tigad awen-d-iqerṣen, normal. Tura dagi ad d-seyyiɣ ad kubriɣ s wagi i d-xedmeɣ d aneggaru, ad kubriɣ akk yis timsemmant-nni, wakken ad ffreɣ akk les défauts-nni imezwura i yi-d-iffɣen. Voilà. Ncallah ya Rebbi lliɣ sfehmeɣ-awen-d. Normalement sfehmeɣ-d très bien. Tura dagi ad tt-tqeɛdem, ma yella kra les défauts i d-iffɣen, ad s-d-yeḥum kan s leɛqel, u ad d-tamim la forme-nni carrée. Kunwi ɣer ḥay theggam tasemselt, tecɛim-as s leɛqel, le temps ad d-tekfum tagi, ad s-terrem akk zzit sufella i temsemmant-nni, u ad terrem ciṭṭaḥ n zzit i tsemselt-nni, u mbeɛd ad tt-tawim ad d-teww. Dagi tura mi tt-qeɛdeɣ irkelli, ahan teffeɣ-d, teṭṭef la forme carrée. Tura ad tt-awiɣ ɣer tsemselt i wakken ad d-teww. Ad tt-rreɣ s lǧiha-nni nniḍen, u lkaɣeḍ-nni ad t-id-rreɣ ɣer lǧiha ufella. Akkagi mi dduɣ kan s wadda s leɛqel, s leɛqel ad d-snesreɣ lkaɣeḍ-nni, ad ruḥeɣ ad d-heggiɣ tayeḍnin. Mi ttwayaɣ, tura serreɣ ciṭuḥ n zzit n uzemmur sufella, mi ttwayaɣ tuɣ-d kan s wadda akken i tebda kan ad d-tkaw, ad tt-ttiɣ i wakken ad tcuf, u ad d-teffeɣ tfeyti temsemmant-nni daxel. Dagi xedmeɣ-awen-d plusieurs, donc dagi ad d-tekksem lkaɣeḍ-nni s leɛqel, u ad s-terrem amek i wen-d-nniɣ zzit uzemmur sufella, mi tt-twayem akka tuɣ-d kan tebda ad d-tkaw, ad tt-tettim imar-nni, wa ad tcuf am akka tettwayim, yeffeɣ-d lemsemmen n wass-agi, ma ca Allah, yeffeɣ-d d ackit, yeffeɣ-d icuf, yeffeɣ-d d axfafan, en même temps d areqqaq. Donc, tebɛet kan les conseils i wen-d-fkiɣ, tebɛet kan la méthode-agi i wen-d-fkiɣ, ncallah ya Rebbi, win ur nettṛaysi ara imsemmen ass-agi ad yeṛaysi, axaṭer fkiɣ-awen-d akk les détails akken llant irkelli. Dagi tura atan lemsemmen-nneɣ iwjed, yeffeɣ-d ackit, yewwa kan akken ilaq lḥal. Dagi xedmeɣ yiwet la feuille, mais win iḥemmlen ad idubli les feuilles, ad idubli. Ncallah ya Rebbi mazal ussan ar zdat, ad awen-d-awiɣ la façon amek ara tdublim lemsemmen. Daɣen mazal awen-d-xedmeɣ lmedluka, mazal aṭas les recettes, ncallah ad awen-d-awiɣ Kola Cuisine. Dagi tura ad awen-d-gezmeɣ yiwet, u ad twayim amek d-iffeɣ daxel, amek yeffeɣ, yeffeɣ-d ackit, yeffeɣ-d d axfafan. Ur bɣiɣ ara ad t-bbiɣ s ufus, neɣ maca ad t-sxentireɣ irkelli, donc bbiɣ-t-id s temqestin, i wakken ad twayim le feuilletage-nni daxel, amek d-iffeɣ. Voilà, yeffeɣ-d ackit, ur d-yeffiɣ ara d arekti, yeffeɣ-d les feuilles-nni d tirqaqin, yerna ur d-yeffiɣ ara élastique, yeffeɣ-d ackit kan. Donc, muqel les feuilles-nni, amek ferqent irkelli, amek rqiqit, ncallah ya tewwim akk lfayda, ncallah tesfaydim akk ass-agi. Ncallah ad tekkrem akk win yettkukran imsemmen, ad t-id-yeg mebla akukru. Dagi tura wwḍeɣ-d taggara la vidéo, ncallah ya Rebbi, ur yi-tettum ara s les j'aime, ur yi-tettum ara s les partages, ur yi-tettum ara s les commentaires. Ǧǧiɣ-ken di lehna d lxir, à la vidéo d-iteddun, ncallah, ma yebɣa Rebbi. Bye bye.